Nyob zoo nawb ib tsoom me phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus nawb, hnub no yog hnub vas thib 3 lub 3 hlis ntuj peb hla ya lawm nawb tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, tsoom kwv tsoom tij tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg tsoom nkauj tsoom muam, kwv tij kwv npawg txhua leej txhua tus. Leej twg puas xav hla ya no tuaj peb hla ya, nplooj ya tseem mos mos peb hla ya. Pog huab qa sis niam, niam kho lub siab khum khuab npaum li no, ib tsoom me kwv tij npom yaig txhua leej txhua tus nej puas paub txog peb lub neej ua dab lub neej ua zog ces zoo li no xwb, tsis khwv los tsis tau noj, tsis ua los tsis tau haus. Yus niam mus khwv khwv los cas niam mob mob laug. Yog tub pluag tom tub u es tub nrog, yog tub ntsuag es tsis muaj leej twg cev tes los hlub es yuav cev tes los puag es tiam sis hnub khwv qab roob mus rau qab hav cas niam khwv khwv los twb tsis tau ib daig zoo noj, twb tsis tau ib daig zoo hnav, twb tsis tau ib pluag zoo noj. Ho ib tsoom me kwv tij kwv npawg cov uas yog xwb nom xwb tswv es tau mus ua nom mus ciam vam ciam ntxwv nyob hauv tsev zoo. Pov Thaub, koj ua tsi Pov Thaub? Kuv xav xam phaj koj, koj ua tsi hais lus mas. Tus me Thaub, koj ua tsi os? Hais lus mas. Koj tsis hais lus, koj tsis hov kuv hais lus xwb los? Kuv tus Pov Thaub no nws tsis tshua tham lus tiam sis mas yog kuv hais lus no los nej tsis hnov, tab sis kuv hnov nws lub qhov quav hais lus na. Es kuv hais lus no ces nws lub qhov quav yeej ua rev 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 no ces kuv txhais tau tias nws lub qhov quav muaj qhov ncauj mas. Yus mas laus tiag tiag, nej saib saib kuv poj niam ces laus cuag no ntag ho. Koj saib lam dav no qab nws tseem tham nraug thiab ho. Tseem niaj hnub tham nraug xov tooj thiab ho. Tau cov me nyuam tub mos mos tham thiab. Tag mus ces ua pob pem.